Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова сывлӑх сунатӑп. Кулленхи пулсан та ырана хӑварма юраман виҫӗ ыйту хускатрӗҫ правительствӑн паянхи ларӑвӗнче. Кун йӗркинче нумай ачаллӑ ҫемьесене тивекен ҫӑмӑллӑхсем, ветеринарсем умӗнче тӑракан йывӑрлӑхсем тата халӑхсен пӗрлӗхӗн уявӗ умӗнхи палӑртусем. Мальвина Петрова каласа парать. Сӑмахне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пысӑк йышлӑ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессинчен пуҫларӗ. Кӑҫал кӑна виҫӗ е ытларах ачаллӑ 5700 ҫемьене ҫӑмӑллӑх кӳме 3 миллиард та 200 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Патшалӑх шантарнӑ пулӑшӑва ҫитес ҫулсене те тӑсмалла. Ялсенче вӑй хуракан ҫамрӑк специалистсен 403 ҫемйине ҫурт-йӗр ҫавӑрмалӑх укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, сусӑрсемпе тӑлӑх ачасене пурӑнмалӑх кӗтеспе тивӗҫтерессине куҫран вӗҫертмӗҫ. Патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Сергей Скворцов вара Атӑлҫире выльӑх-чӗрлӗх чирӗсем вӑй илнине систерчӗ. Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Самар, Сарӑту, Оренбург тӑрӑхӗсенче мӑйракаллӑ шултра янавар чир-чӗрпе аптрать иккен. Пирӗн патра та сарӑласран мӗнпур санитари ӗҫне йӗркелесе пыраҫҫӗ. Паянхи куна выльӑх пытармалли 23 вырӑна тирпейленӗ. 2019 ҫул валли тата 24-шне йӗркене кӗртмелле. Ҫитес шӑмат кун чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртмелли халӑх пӗрлӗхӗсен уявне палӑртма Чӑваш Ен пӗтӗмӗшле илсен хатӗр, терӗ республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкарти троллейбус управленийӗн малашнехи ӗҫӗ-хӗлӗ паян нумайӑшне канӑҫ памасть. Тӗп хула администрацийӗн паянхи ларӑвӗнче те ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Ҫынсем транспорта ларсан кирлӗ вырӑна хӑвӑрт та канлӗ ҫитесшӗн. Мӑйракаллӑ техникӑн вара вӑйӗ чылай пулин те хӑвӑртлӑхӗ пысӑках мар. Чӑнах та 12 тонна таякан троллейбуса халӑха турттаракан ытти транспортпа тупӑшма йывӑр. Юлашки вӑхӑтра троллейбуспа ҫӳрекенсем чакни те сисӗнет. Тен, ҫакна пула управлени юлашки ҫулсенче пухӑнса кайнӑ парӑмне саплаштарса пыраймасть. Тӗп хула администрацийӗ ҫитес ҫулта транспорт реформи ирттерме палӑртнӑ. Унччен вара электротранспорта пулӑшас тесе тӗрлӗ йышӑну тӑваҫҫӗ. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнчен троллейбуссем ҫӗнӗ расписанипе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Вӗсен тӑтӑшлӑхӗ чакмалла, ҫӗрлехи рейссен сайралмалла. Малалла ларура ҫывхарса пыракан Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑвасси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Чӑваш Енре 120 ытла тӗрлӗ халӑх лӑпкӑ та кӑмӑллӑ пурӑнать. Ҫулленех вӗсене пуҫтарса тӗрлӗ мероприяти, концертсемпе фестиваль ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхипе Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут иртет. Хӗрлӗ тӳремре йӑлана кӗнӗ йӗркепе республикӑра пурӑнакан халӑхсем 12 сехетре вӑйӑ картине пуҫтарӑнӗҫ. Уяв умӗн чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче этнографи диктанчӗ пулать. Ӑна республикӑри тӑхӑр вырӑнта ҫырма хатӗрленеҫҫӗ. Шӑматкун тӗне ӗненекенсем ҫавӑн пекех Хусан Турӑ Амӑшӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ятпа Атӑл хӗрринчи Вилсен соборӗнчен пуҫласа республика тӳремне ҫити ҫуран утса тухӗҫ, кӗлӗ ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расим Мухаметов. Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ҫула паллӑ тума Беларуҫ, Украина, Эстони ҫӗршывӗсенче тата Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем килсе ҫитрӗҫ. Пирвайхи ӗҫлӗ тӗлпулу Михаил Игнатьев ирттернӗ ҫавра сӗтел. Вӑл Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене наци ӗҫне чунтан-чӗререн пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Влаҫ енчен те пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Чӑваш халӑх пуянлӑхӗ тӗреклӗ те пысӑк ҫемьесенчен килет. Вӗсене пулӑшса пыма Чӑваш Енре хӗрарӑмсен тата ашшӗсен канашӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Туслӑхпа килӗшӳ ҫеҫ пысӑк ҫӗннисем тума пулӑшаҫҫӗ терӗҫ пуҫтарӑннисем. Калӑпӑр, Эстонирен килнӗ Лидия Григорьева та хӑйӗн ҫӗршывӗнче чӑвашлӑха тимлет. Унта пирӗн йӑхташсем чылаях мар. Анчах килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, чӑваш чӗлхине, культурине тӗпренчӗкӗсене парса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, чӑваш халӑхӗн тӗлӗнмелли чылай. Тӗнчипе саланса пӗтнӗ пулин те, эпир чӑмӑртанма пултаратпӑр иккен. Хамӑр историпе йӑласене тӗпе хурса малалла пурнӑҫа йӗркелетпӗр, халӑхӑн иксӗлми пуянлӑхне ыттисене те кӑтартма пултаратпӑр. Чӑваш наци конгресӗн вуннӑмӗш аслӑ пухӑвӗ вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Наци конгресӗн юбилейне чӗрӗк ӗмӗрне паллӑ тунӑ май ентешсем йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗр ҫинчен те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасене инҫе ҫула пӑхмасӑр Шупашкара килме май тупнӑшӑн тав турӗ. Хӑй енчен чӑвашлӑха аталантармашкӑн май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Чӑвашлӑх чӗлхе ҫинче кӑна тытӑнса тӑмасть. Чи малтанах пирӗн чунпа чӑваш пулмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫакна калать: Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен чӗлхисем ҫав халӑхсен культурипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак чӗлхесене вӗрентме Конституци шантарать. Анчах та вӑл ирӗклӗ пулмалла. Вырӑс чӗлхи Раҫҫейре нацисем хушшинче калаҫу чӗлхи шутланать. Ҫавӑнпа та шкулсенче вырӑс чӗлхине вӗрентес сехетсене тата вӗренӳ шайне чакарма юрамасть. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире пурсӑра та ҫак Раҫҫей ертӳҫин ҫак сӑмахӗсене тӗпе хума чӗнсе калатӑп. Чӑваш наци конгресӗ тӑван халӑх историйӗнче, пурнӑҫӗнче хӑйӗн вырӑнне, пӗлтерӗшне, витӗмне уҫӑмлӑн палӑртать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – чӑвашлӑха аталантарасси, тӑван чӗлхене упрасси, халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫне лайӑхлатасси тата тӗнче тӑрӑх саланнӑ мӗнпур чӑваша пӗр чӑмӑра пухасси. Ҫакна шута илсе Пӗтӗм Раҫҫейри наци юхӑмӗсем чӗрӗлнӗ тапхӑрта 25 ҫул каялла йӗркеленӗ те наци конгресне. Унтанпа чылай йышӑну тунӑ, чӑрмавсене пӗтермелли ҫул-йӗре палӑртнӑ. Апла пулин те ӗҫлемелли пайтах-ха. Шкулсенче тӑван чӗлхене тӗплӗн вӗренес текенсем валли ятарлӑ уроксем пулмаллах, сехетсен шутне те сыхласа хӑвармалла тетпӗр. Малашлӑхра вӗренӳ электронлӑ кӗнекесем пуласса та кӗтетпӗр. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Марина Мадюкова пӗрремӗш аслӑ пухӑва паянхи кун пек астӑвать. Тӑван халӑха мӗн ӗлӗкрен хумхантаракан ыйтусене хускатакан ҫеҫ мар, татса пама пултаракан тытӑм ун чухне йӗркеленнӗшӗн чунтан савӑннӑ вӑл. Ҫак пуху иртнӗренпе нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Питӗ савӑнтарать тӗрлӗ регионсенчен нумай делегацисем килни. Раҫҫейре мӗнпур сапаланнӑ чӑвашсене пӗрлештерес тесе тӑрӑшни питӗ савӑнтарать. Чуна парса, хавхаланса, хамӑрӑн ӗмӗтсене шанчӑка манмасӑр ӗҫлесен пурӑнсассӑн, ман шутпа ытти халӑх та халӑха эпир илӗртме пултаратпӑр. Чӑваш чӗлхи патне те илӗртме пултаратпӑр. Ирӗксӗрлесе, паллах, вӗрентес ҫук никама та. Анчах та культура шайӗ, искусство шайӗ ҫӳлте пулсассӑн, пурнӑҫ йӗрки-курки ҫӳлти шайран пулсас, шалтра пулсассӑн, ытти халӑх та пирӗн пата туртӑнать. Чылайӑшне ҫамрӑк ӑру чӑвашла калаҫасшӑн марри пӑшӑрхантарать. Самар хулинче пурӑнакан Екатерина Бородина ку енӗпе чӑваш диаспорисен те тӑрӑшса ӗҫлемелле тесе шутлать. Вӗсем акӑ чӑвашлӑха упраса хӑварас тата аталантарас тӗллевпе «Хӗвел» ансамбль йӗркеленӗ. Унта 12 ҫул ӗнтӗ юрлама ҫӳрет. Хӑйӗн ачисене те тӑван чӗлхене юратма, унпа пурнӑҫра куллен усӑ курма вӗрентет. Хамӑн чӗлхене мӗнле пӗлепӗн, ҫавӑн пек калаҫатпӑр. Вот. Хамӑр ансамбльте пуҫтарӑнса Дом дружбы народовра юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗр-пӗринпе савӑнатпӑр, вӑйӑсене выляса илетпӗр чӑвашла. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Сушкова темиҫе ҫул ӗнтӗ Мускавра пурӑнать. Чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗр чӑмӑра пухас тӗллевпе вӑл ятарлӑ клуб йӗркеленӗ. Эпир халь Исаевпа та Юрий Николаевичпа, Угасовпа та Николай Федоровичпа, вара Яковлевпа та Константин Геннадьевичпа эпир тӗл пулса калаҫса татӑлтӑмӑр. Вӗҫех проектсене реализовать тӑватпӑр, пулӑшатпӑр терӗҫ. И, ну, Чӑваш патшалӑх университечӗ те халь ну, дипломати енӗпе каларӗҫ, паратпӑр терӗҫ, площадка паратпӑр. Уяв каҫӗнче нумай саламсем янӑрарӗҫ. Чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Эпир те ку ҫул питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Байкал хӗрне кайса килтӗмӗр. Чылай регионта Акатуй ирттертӗмӗр, концертсем патӑмӑр, чӑвашсемпе, йӑхташсемпе тӗл пултӑмӑр, ентешсемпе. Кунта куратӑн сан ӗҫе хаклаҫҫӗ, ӗҫлени сая каймасть тесе, ҫавӑнпа та малашне ӗҫлеме вӑл мана хавхалантарсах пырать тесе шутлатӑп. Аслӑ пуху вӗҫленеспе пӗлтерӗшлӗ мӗнпур сӗнӗве кӗртсе резолюцисем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ыйтура Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси пулчӗ. Пуҫлӑх тивӗҫӗсене малашне те Николай Угаслов пурнӑҫлӗ. Вӑл паян мӗн тунипе лӑпланса ларасшӑн маррине пӗлтерчӗ, малашне те ҫине тӑрса ӗҫлеме шантарчӗ. Наци вӑйӗ тата унӑн пуласлӑхӗ халӑх пӗрлӗхӗнче, кашни чӑваш чӑваша тӑван вырӑнне хурса хакланинче. Пӗр-пӗрне куллен пулӑшса тӑрсан наци шӑпине ҫӑмӑллатма май тупӑнатех. Чӑваш наци конгресӗн вуннӑмӗш аслӑ пухӑвне халалланӑ ятарлӑ кӑларӑмпа ыранхи хыпарсем хыҫҫӑн каҫхи ултӑ сехет те 40 минутра паллашма пултаратӑр. Ҫак кунсенче республикӑри онкологи диспансерӗнче молекулӑпа генетика тӗпчевӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ӑна чи ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Сыватмӑшра ӗҫлекенсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ пӳлӗмре ӗҫе темиҫе майпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ – йӑхран йӑха куҫса пыракан шыҫӑ чирӗн формисене тӗпчесси. Молекулӑпа генетика тӗрӗслевӗ ҫыннӑн хальхи чирне кӑна мар, вӑхӑт иртсен хӑй ҫинчен пӗлтерме пултаракан чирсемпе те кӗрешме май парать. Ҫакнашкал тӗпчевсем паян питӗ паха. Амакран сипленме те, ӑна сарӑлса кайиччен палӑртса сыхланма та ҫӑмӑлрах теҫҫӗ тухтӑрсем. Унпа пӗрлех кунта ҫынсен генетика паспортне те тума пултараҫҫӗ. Унта ДНК тытӑмӗн уйрӑмлӑхӗсене йӑхран йӑха куҫакан. аптратакан онкологи тата ытти чирсене эмелсем еплерех туйнине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ уйрӑмра фармакогенетика енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫыннӑн генетика хӑйне евӗрлӗхӗсене шута илсе тата шыҫӑ уйрӑмлӑхӗсене палӑртса кашни валли сипленмелли майсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑткӑс анализсене тата молекула шайӗнчи тӗпчевсене малашне урӑх регионсене ярса вӑхӑт ирттермелле пулмӗ, вӗсене кунтах тума май пулать. Ҫак уйрӑма уҫни республикӑри сывлӑх сыхлавне тепӗр картлашка ҫӳлелле хӑпартма май пачӗ теҫҫӗ тухтӑрсем. Виҫӗ направленипе ӗҫлет ку пирӗн. Пӗр направлени вӑл наследственнӑй чирсене малтанах курса калама пултарать. Тепӗр направлени онкологи чирӗсене клеткӑсем уровеньте уже эпир пӗлме пултаратпӑр. И вӑхӑтра пирӗн малалла тухтӑрсем ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ну и ку иккӗшӗ хыҫҫӑн эмелӗсене, лекарствӑсене мӗнле лекарствӑсемпе лечить тумаллине тата вӑйлӑрах та пулма пулӑшать. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, кун пек лаборатори пурри пирӗн Чӑваш Республикин ҫыннисен сывлӑхне малалла аталантарса пырса и малти утӑмсемпех чирӗ тупӑннӑ чухне пулӑшать лечить тумашкӑн. Ҫак кунсенче Шупашкарта 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбус урапи сирпӗнсе кайнӑ. Пӑтӑрмах ярмӑркка чарӑнура пулса иртнӗ. Ӑнсӑртран хыҫалти сулахай урапи сиксе кайнӑран транспорт кантӑкӗсем ваннӑ, кӑшкарӗ сиенленнӗ. Троллейбусра пыракан 18 ҫулхи ҫамрӑк урине амантнӑ. Халӗ ҫак пӑтӑрмах мӗнле тухма пултарнӑ пирки тӗрӗслев ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Следовательсем троллейбуссене тӗрӗслесе тӑракан Шупашкар хулин троллейбус управленийӗн ӗҫне тӗпчесе тухма тата экспертизӑсем ирттерме шутлаҫҫӗ. Шупашкарти Кванториум техника паркӗнче шкул ачисем валли каникул вӑхӑтӗнче иртекен смена уҫӑлчӗ. Вӗренӳ 5 кун пырӗ. Мӗн тума палӑртаҫҫӗ унта ачасем каникул вӑхӑтӗнче? Тӗплӗнрех пирӗн корреспондент каласа кӑтартать. Паянхи кун Кванториума 800 яхӑн ача ҫӳрет. Каникул вӑхӑтӗнче вара хутшӑнас текенсем татах нумайланаҫҫӗ. Пурӗ пӗрле кунта ултӑ уйрӑм. 5 кунра ачасем кашни квантум ӗҫӗпе паллашма ӗлкӗрмелле. Тӗслӗхрен, наноквантумӑн уйрӑмӗнче микроскоппа тата ытти хатӗрпе ӗҫлемелле. Атомсемпе молекулӑсен тытӑмӗсене тӗпчӗҫ. Ачасене кунта вӗренме питӗ интереслӗ, нумай ача вӗренме ҫӳрет. Физика, хими тата биологи ҫыхӑнӑвӗсене тӗрӗслесе хӑйсем опыт туса ӑс-хакӑлне пысӑклатаҫҫӗ ачасем. Наноквантум лабораторийӗнче вӗсем пӗчӗккисем валли лизун, попрыгунчик хӑйсем тунӑ. А пысӑккисем тата урӑх интереслӗ опытсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа каникула килмешкӗн ачасене кунта наноквантумра эпир хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Биоквантум уйрӑмӗнче тӗрлӗ чӗрчуна юратакансем ҫӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, шуй тытӑмне микроскоппа кӑна мар, хӑйне те тытса курма пулать. Кунта ҫӳрекен ачасенчен нумайӑшӗ вара пуласлӑхне тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ кунта эрнере виҫӗ хут ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта тӗрлӗ направленисем нумай. Кашни хӑйӗн интереслекен кружок тупма пултарать. Эпӗ инженер пуласшӑн, ҫавӑнпа эпӗ кунта ҫӳретӗп. Кунта ҫӳрекен ачасем пӗлӗтелле кармашаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Люба Асташина «Чӑваш пики» ятлӑ ракета шухӑшласа кӑларнӑ. Унӑн тӗпне кӑпӑш пластмассӑран тунӑ тет вӑл. Кӗпине вара аслӑ амӑшӗпе пӗрле ҫӗленӗ иккен. Хальлӗхе ку ракета вӗҫеймест-ха. Анчах та раштав уйӑхӗнче ӑна туса пӗтерсе хӗр Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи конкурса кайӗ. Каникул вӑхӑтӗнче пыракан ачасем те ҫакнашкал тӗлӗнтермӗш япаласем тума пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Коопераци институчӗ республикӑри чи пысӑк аслӑ шкулсенчен пӗри. Раҫҫей коопераци университечӗн филиалӗ вӑл. Вӗрентӳ учрежденийӗ кӑҫал 55 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Уяв каҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех эпир кӑларӑм вӗҫӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр. 1962 ҫулта Шупашкарти коопераци техникумӗн ҫуртӗнче вӗрентӳпе канашлу пункчӗ уҫӑлнӑ. Ҫулсем иртсен вӑл аслӑ шкул ятне илнӗ. Коопераци институтӗнче хальхи вӑхӑтра 4000 ытла студент вӗренет. Ҫак йышра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, Раҫҫейри 70 регионтан, урӑх ҫӗршывсенчен килнӗ ҫамрӑксем. Институтра виҫӗ факультет, 15 кафедра ӗҫлет. Пӗлӳ икӗ тапхӑрлӑ. Бакалаврсене тӑхӑр енпе вӗрентеҫҫӗ, унсӑр пуҫне магистрсене хатӗрлеҫҫӗ. Кунта питӗ лайӑх преподавательсем, питӗ лайӑх вӗренӳ тата кунта питӗ интереслӗ мероприятисене ирттереҫҫӗ. Эпӗ нихҫан та лармастӑп килте, пӗрмай хутшӑнатӑп, ташлатӑп, юрлатӑп. Тата эп студенческий декан хамӑн факультетра. Пӗр курсра вӗренекен ачасене калапӑр, организовать тӑвап, вӗсене пулӑшатӑп. Коопераци институтӗнче 144 педагог вӑй хурать. Вӗсем пурте аслӑ пӗлӳллӗ вӗрентекенсем, ӑсчахсем. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа нумай ҫул ӗҫленӗ хастарсене уявра хисеплӗ ятсемпе тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Лариса Михайлова. Института ҫамрӑксем ҫӗнӗ шухӑшсемпе килеҫҫӗ, проектсемпе. Пӗрле вӗсемпе ҫак шухӑшсене пурнӑҫлама пире те интереслӗ. Эпир студентсемпе таварсен пахалӑхне тӗрӗслеме вӗренетпӗр. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра таварсем пурте пахалӑхпе пире тивӗҫтереймеҫҫӗ. Ҫак специалистсем ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Студентсемпе эпир практик экспертсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Таварсен пахалӑхне тӗрӗслеме вӗренетпӗр. Студентсене вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗҫпе тивӗҫтересси пӗлтерӗшлӗ ыйту. Яшсемпе хӗрсем пӗлӳ илнӗ тапхӑрта республикӑри предприятисемпе организацисенче практика тухаҫҫӗ. Алла диплом илекенсенчен пурте тенӗ пекех ӗҫе вырнаҫать. Тиранозавр, дилофозавр тата трицератопс. Эсир мезозой тапхӑрӗнче пулса курма ӗмӗтленнӗ-и? Пурте пӗлекен юрӑ тапхӑрӗнчи парк фильм сӑнарӗсем Шупашкара килсе ҫитнӗ. Куравра 20 динозавр кӳлепине вырнаҫтарнӑ. Чӗрчунсем чӑннипех те чӗрӗ пек туйӑнаҫҫӗ. Вӗсем мӗн авалхи тӑванӗсем пек хускалма тата хаяр сасӑ кӑларма пӗлеҫҫӗ. Кашни калтапа юнашар ун пирки пӗлтерекен хыпарпа паллашма пулать. Тӗслӗхрен, карнотавр – тискер динозавр. Вӑл 60 миллион ҫул каялла пурӑннӑ. Унӑн малти урисем питӗ те кӗске. Юнашарах птеродактиль тӑрать. Вӗҫекен динозавр уйрӑмах ачасене илӗртет. Динозавры очень... Динозаврсем ҫав тери кӑсӑклӑ, пурте хускалаҫҫӗ. Мана динозавр ҫурисем питӗ килӗшрӗҫ. Все интересно. Эпӗ кун пек куравра халиччен нихӑҫан та пулман. Хам та ача пек тӗлӗнтӗм. Кунта чӗрчунсем пирки тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ку питӗ паха. Ачасене каласа пама май пур. Рекс динопарка кирек мӗнле ӳсӗмри ҫын та кӗме пултарать. Вӑл Каскад суту-илӳ центрӗнче кунӗпе ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи вуннӑчченех. Енчен те кун каҫа апата кайса килес тесен тархасшӑн, таврӑнсан хушма тӳлевсӗрех куравпа малалла паллашма пулать. Куравсӑр пуҫне Динопаркра батутсем, вӑйӑ лапамӗ, кино пӳлӗмӗ тата шырав лаптӑкӗ ӗҫлет. Кашниех археолог пек тӗпчевре хутшӑнма пултарать. Пур ҫӑмӑллӑхпа киленме курава кӗмелли билет ҫеҫ туянмалла. Динопарк кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗчченех уҫӑ. Тӗплӗнрех экран ҫинчи номерпе шӑнкӑравласа пӗлме пулать.